Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni pano pa Katoto Freedom Park pomwe zipani za DPP, Afford, LEF komanso NDP zakonza chinsonkhano chokopa anthu kuti avote ndithu avotera alliance imene yomwe akusogolera ndi Professor Arthur Peter Mutharika, former president, and running mate wake ndi Dr. Jane Ansah SC komanso Right Honorable Enoch Jehana amene ndi president wa Afford, ngati second vice president Prophet David Mbewe komanso a Frank Mwenefumbo. Choncho ineyo ndimafuna ndingokuonesani mene zikukhalira. Mukuona pamenepo unyinji anthu kuthamanga, the demand ya ma resources, ma t-shirt, nsalu, zipewa ndi material yosiyanasiyana. Anthu zikukhala zija zoti anthu akuchita kukanganirana ukanga kuti mwina akugawidwa ndalama, koma ayi ndithu anthu kufuna ma resources, kufuna zipani, kufuna zovala za chipani za Afford, LEF, NDP komanso DPP. Ndiye ine ndili pano kukupasirani satane za situation yomwe ilili pano. Anthu ndithu you can see anthu achita ndithu kuima palayeni. Tikuona ndithu anzomera ngwira ndi amene ayima pamenepo, amene wandi a regional governor a DPP chigawo chino chaku Mpoto ayima pano kuti agawe madishe. Ndiye mene zilili panopa you can see anthu akuti ayi muti pasi anthu ayima panzere umenewo ndikuona azibaba anthu achita kuima panzere mmene mukuonera zere umenewo lizere yokayo you can see zere kodi apa chuchitika ndi chani kweza mufuna madishe osati nzero gawa ndalama mufuna madishe basi tukumva pamenepo akuti nzere akuti nzere usiogawa ndalama kwa madishe zomwe zili pano ati madisheti adadi. So you can see mene zili pano pa ground limene la Katoto Freedom. Nzere ndithu wautali kwambiri, azimayi ndi azibambo kuima pa line akuti ife tipaseni madisheti adadi. A Jane Ansah Jehana akamabwera pano atione tili waliwali ndi zomwe zili pano. Madisheti abe Misalu. Nice one. Ndi madisheti tilibe ngatita chena. Nice one. Then tikuona pamenepo anthu akuti basi you can see anthu ndithu kuchita kumenyanirana panzere. Koma simupwetekana pamenepo. Simupwetekana. Osapwetekana mupasidwa ndithu zonse. Osapwetekana. Yaona pamenepo nzere ona kuti simungawerenge. And this is 10 o'clock. I mean 11 o'clock. Nzere umozi ya nzere ndi ambiri faundi wina ina ndimene iluko mizereso ina itatu nde simizere kuli mizere itatu uwundi wa number 4 sinzere umozi ya koma uwu wafika mukawerenga pa nzere uwu anthu akhoza kukwana mwina 500 nzere umozi pali fimbi pano abwera kale mama koma anthu abwera nthawi yanji 7 o'clock zapanga sandani kodi za professor ati kule moto amene tili nawo chiyembekezo chani ndichotani mayi wanga. Chiyembekezo changa ndikufuna Peter Mutharika awine kuti tolinga njalayi ite kwa amene ochanika tundu ndamina madziwa budget ya zinthu mene zimayendera m'Malawi muno kuti
zinthu zikhale zabwino tizigula mafeya bwino feteleza apezeke malata achipe simenti ichipe amazuwa zimenezo ndi profesa wiki yonse takhati ukuonani mukuyenda ndi nkhokwe mwakhala mukupeta pamwamba pa nkhokwe mwabwera nayo nkhokwe yanu lero lero nkhokwe yanga ndabwera nayo mesa mulimi wafika malo ano ndi nkhokwe ndingayisiya ndisiya bwanji mwini mulimi wokwitsa fereza mochipa akubwera pano ndi nkhokwe yake anthu amene akusowa chimanga lero lo nkhokwe ili pati monga mulimi mwini wake wa nkhokwe ziko ngapi zanga amayi achamapeta ndi nkhokwe pamwamba pa nkhokwe yamachepa Ai baba. Natokoza ndichezeso ndathwena. Ai zanga disika kuchitika zinthu zosangalatsa kwambiri. Akuti anthu abwera 7 koloko. Kwabwera anthu 7 koloko mawa komanso tinene kuti no anthu ena achezera pompano amene akhala kumanga nsanja. Ndi msonkhano woyamba nzanga Brandon kuona kuti no akumanga nsanja zikaona zilipo 4. Nsanja ndikuona ndili pali 1 yoyamba ndi iyi 1 2 3 4 paliso kakang'ono ka hafu ako ngati ndi 4 ndi hafu ndi msonkhano woyamba mbiri ya misonkhano malawi muno kukhala ndi nsanja 4 nthawi imodzi kusonyeza kuti chimene chichitike pano ndi chivomerezi si masewera iyayi nsanja 4 nsanja 4 koma nsanjazo ukaonesesa zakutidwa makaka achipani cha NDP cha Frank Fumbo komanso apa ndi zala ziwiri Alliance for Democracy nde kuliso David Mbewe nde tikaonaso DPP zukhandi tu sanja ina iliyonse yakutidwa salu 4 kuonesa kuti noti zipani zimene zapanga mgwirizano pakadali pano ndi zipani zokwana 4 ma president onse azipani 4 akhala alipo mpano nde ukaona pa DJ nayonso ali busy kupanga yake ija kuti no apangiretu china chilichonse chikhale m'malo mwake kuti no ikamafika 1 o'clock chilichonse chikhale chili set mkuona pali maspika atu asale masewera ya apa ndiyeti ma DJ akupanga zawo kuyo kodeti mabwana aso akupanga ma meeting ena ndiyeti nditu panopo lero pachema koma ukaonesesa uku akupanga ma DJ apaso apangaso ma DJ so that ma PS system alipo nditu awiri pamwambapo alemba nditu the Blue Alliance kuonesa kuti no alliance imeneyi ndi akatakwe okhaokha ndiye pano pachema ukamva ukoko ndi molalo Pokoso titamangire kumene kuti auze omvera athu tikumva Pokoso mbali inake nde timati mukhale pomwepo tikupasira ife tili pano kukulongosolerani za zomwe zikuchitika pano ndithu tikuona mkulu wina wabwera wayimata njinga zochititsa chidwi nde anthu Pokoso malimva lija ndilibene njinga tu palikasola pawa pamenepo ntima speaker paonso speaker ina yaikono wayiona ili kati umo yokhanga lichimbale ako amene utafunsa mafusa awiri tichezena achimene njinga mwayimata chotere kodi ikuyendera sola ikuyendera batire ikuyendera chani muchova sola ndi ya wireless okay ai zosangalatsa kwambiri paliso zina ti Robert Makupete mwana wa dad katokoza okay koma chomwe machokera kuti maka muzizi momwe chomwe chakupangisani kuti mubwere ino nthawi inoyi this is to 12 ndi chani kwenikweni makonda adati inu ngati wanyamata manifesto ya DPP mwaimva muzisatira chiyembekezani ndi chotani pamene profesa akulowa mboba ndi Dr. Jane Ansa komanso right honorable ino kujihani usinthe tizija muyenerera dada taberapo tatezi kokoto tima kokota njana tabwe pakali bantu kwepa kokota zikokota ngoti atati kuli inu komuze kuti anyamata onse akudikira inuyo zo kwambiri tatokoza chimene ayi zanga discover tikumva ndithu mkulu ameneyi so very creative wayimata before wayimata wayikaso sigiro ngati galimoto yomwe yonso pali masola amene wayika autino radio izinkanayimba akamayenda very creative ndipo anthu amukhamukira chifukwa zinthu zonzopasa chidwi ndiye pano Brandon anthu akubwerabe ambirimbiri anyamata awa ndi anyamata amene anjinga zakapalasa monga mmene ukuoneramo amatamata ndithu ma flag a APM komanso a Ford anyamata amenewa ndi alipochuka zikudusa ndithu 100 koma amatamata utafuna pange parade
yoti azungulire mtauni muno kuti ayipase moto anthu mtaunimo aziwe kunena kuti no msonkhano ukuku uliko ndipo nzopasa chidwi kwambiri Brandon siku la lero. No, tukuona nditu ayibwene muli bwanji amalawi ochuluka akuonerani pano tili live pa page yathu yachipani ya DPP anthu ochuluka kuonera patunda pano choyamba zina ni ndani ine ndine Emmanuel London makhala mbali yake iti ya muzi kuchiputula pano mabwera nthawi yanji kufika kumene mukuyembekeza zotani kuti mumve kuchokera kwa asogolera athu siku la lero? Ifeyo tikuyembekeza zazikulu kwambiri potengera ndi kumene tikuchokera ndi mmene Malawi pano pakuvutika. Tikuyembekeza kuti president athu atilonjeza zabwino potengera ndi mmene tavutikira nkhani ya fetereza komanso nkhani yokhuzana ndi yani nkhani yokhuzana ndi ikonomi ya dziko lino. Chifukwa zinthu pano pasizili bwino katundu ndodula chilichonse pano pa munthu olimbikira kuoneka ngati osalimbikira. Ndiye tifuna president athu atilonjeze kuti tione kuti kodi moyo wakusogolera tikutha kuona zipani zina zimabwera kumapasa anthu ndalama kuti asonkhane. Anthu amenewa tinene kuti apasidwa ndalama kapena kuti apere pano palibe malole palibe mahewu ngati mmene anthu ena ajama pangira mahewuso amapereka mahewu pano palibe mahewu palibe malole palibe so ma 2000 pano palibe so ndalama tangokhala ndi chidwi tingomva nawo potino tinamva posayidwa pompa kuti anyamata nonse anjinga zakabaza munalembedwa ntchito pa 1 million jobs atini yo muli pa ntchito zabosa zimene izi timapangira kuvutika osakhala zimene amanena zimene kumene kuchako ndi kusowa chochita komanso alibe mfundo zotakhuza kwa uza Malawi ife tikuvutika ngati anyamata zongole zawo amapasaneso kuchipani komweko timaona ngati kuti muli pa ntchito kuti iyayi date yolandira anthu amboma 27 yandikira kuti mwina mukalandira mutiponyerakonso nafe tikukanda pano ife timathandiza tokha mmene tupangiramo komanso akhala achipani anati pasapo ife kuti tipange zinga zisoni zaganyu kodi pano panjinga nyowani ndalama zingati ndi njinga nyowani ndi TV na ndalama zingati pano panjinga iye nyowani 600,000 zawu ya TV inali 65,000 ndi njinga kunena zote kusangalala kupangira ntchito kodi pano anyowani mungawonetse kugula ndi mateyala ati mmagula ndi meneja ndi ndalama zingati chani pano ndalama zingati no tatokoza kulabulu kusije bacho tangana nditu azimai anzathu akapanza amenewa kulongosola mavuto amene akukumana nawo komano Brandon chandipasa chidwi kwambiri ndichonena kuti makosa nawa abwera pano akuoneka kuti ndiokondwa akuti iwo sanalandire mahewu palibenso ndalama ina iliyonse imene apatsidwa komano mkuluja amene amafotokoza amene zinthu zinalili nthawi ya DPP ndi panopo zinatipasa chidwi kwambiri chifukwa akufotokoza kunena kuti nthawi ya DPP tayala la njinga mwachisanzo linali 3,500 koma pano tayala lomwelo akuti ndi 35,000 cheni imene inali pa 15 panopo cheniyo 10,000 ndiye zikupasa chidwi katundu wakwera kwambiri anthu moyo wafika powawa akudandaula ndifa cha anthu akukhamuka kumabwera okha pompano asanapasidwe china chilichonse nje tikuona pakuchitika zambirimbiri anthu apita uku anthu amama tamsangani muli makola tili makola muli pano pakatoto mwafuma nkulu mwafuma kushenga utula tacho mwiza pano isho mwafikira pano chomene chifishi Inafikira pano inapuka Profesa Mtalika ndi 40 DPP ni pano. Mwapuka Profesa Mtalika wa DPP ni pano. Chifishi chomkumtemwa chomene na kumkumbukira Profesa Mtalika. Chikumkumbukira kwa ine njara. Kwa nyengo yako Profesa bakalamuliranga taboka chini wasa za twale baka mbili. Chini la Vingoma. Ila Vingoma. Pasono pano mkula ziringi. Pasono pano mkula 28,000. Chini ilo mkakulanga nyengo ya DPP 1,200 la Ngoma sono mkula 28,000 chini leneli. Eish. Hepani.
sono vantu kumshenga utuwa imwe wafuma wakutiuliza profesa Lubandu wosa kumtemwa nipoti tawanani mwana ndo kulimbana hapa kupati profesa ya profesa. Aliyese wakundunga wimbo za mbaa izapana kwa profesa utukumba vingoma. Wewe pakale pala tikutenge tawani. Hapo mwizanga kuno wangesa kumtutana kumpasani maheu kuti mumwe na ndalama panji mwizamweka. Mizandeka na maundiane kwa profesa Mtalika. Taonga jomeni. Ya itilibele pano. Taonga mama. Hapo pamene mukumvera kunena kuti noti kumacheza ndi tupo mpano ndi anthu osiyanasiyana wanyake tipewa nawo muchitumbuka wanyake tucheza nawo muchichewa chifukwa pano paiza wanthu wakupambana wanyakenso wachitonga wali pene pano paratawasangaso wachitonga nawo tiyoyengeso nawo muchitonga kweni piza wanthu wana ndichomene build-up ya msonkhano uliko 1 o'clock kwenino piza wanthu wanandi chomene pano khani pene papo isa tishali kumpirani watu wapambana wautichezge nawo Afrikana mama Afrikana mama Afrikani nditu Afrikana mama Afrikani luwira mama Afrikani taona mama wane wachena makola t-shirt wagwala ya afford ni makola mama ya inane ni makola mwafu makoshi mwafu mangata be mwatu wa kunkata mwatonga imama tawonga mwatu wankata be wakinu mwatu wako kama nkambia usanga 11 champions tawonga sono imwe mwaza kunu mlenji kutwa kusanga cho chakupangisa ni ukongo kuti mfiki malungano Yomwe tufuna kuti khalema mujepa mamba cho chafuta ukongwa tulika kuyi chitukula cho ndipeja umoyo omwe janga kali ndi profesa Mtalika ndi umoyo wa sono mpambanisika uchi pamba ndipita ninja nokulya mokwenda namo bweka nyengu ya kali mwalyanga nyengu ya kupita Mtalika kwinu kunkhata vingoma venga pamwe nyenga kama silinga ndo nyanga 3000 nyanga 4000 msana wale mukula silinga ndo kusanga 28,000 ndo kusanga akutenda ndi Brandon ni mzanga chimene cho ndi chitonga cha kwathu Nkhata Bay amaya kunena kuti abwera pano mmawa kambaka chikoka chimene ali nacho pa profesa akapita Mtalika chikondi chimene ali nacho ndi mwana wawo Enoch Chihana chifukwa chonena kuti akufuna phule ziko la Malawi pamoto ndi akunena kuti Nkhata Bay kumene akuchokera nthawi ya profesa akapita Mtalika amadya mokwanira chifukwa chimanga chinali pa mtengo wa 3,000 ndowa 2,000 ndowa koma lero lino Nkhata Bay kusanga kumene iwo achokera chimanga ni 28,000 ndowa ndi akufa ninja ndi atamva kuti tate wa chimanga ali pano msiku lero abwera panopo mwaunyinji kuti apereke support kwa profesa Arthur Peter Mtalika taonga konga mama yewe tepeni pano ndithu mbale wanga ayi omvera ndimene mukuonera pamenepo tili pano ine ndi nzanga Discover kukupasirani za mmene zikukhalira pano anthu kupereka maganizo awo chiyembekezo chawo kuti kodi msonkhano wa lero ndi chani chomwe akuyembekezera ndi monga mmene tanenera muja pauchitika zosangalatsa ndithu zosiyanasiyana umatha kuona pena gulu ukang'ona kuthamangira kwakuti ndi kuti nkhani yake pano sikumakhala ya mahewu nkhani yake sikumakhala ya ndalama koma nkhani ya material aliyense akufuna akhale ndi nsalu t-shirt makapsi zipani za DPP afford ref komanso NDP ndithu ndi mmene zilili pakatoto ndiye lero ndikupempheni mupakire mabando nthawi yabwino chifukwa pano ndithu pachitika zinthu zosangalatsa apo tikuona ndithu azimayi kodi nzanga amene ndigule wanji ameneyu timati chioda ndigule amene ali komoni kwambiri kuno kwathu amene azimayi amavina ndiye azimayiwa akuti tisangalale chifukwa tino apita Mtalika ndi Chihana akubwera pano lero lino zonsezi zikuchitika ngati build up ya msonkhano umene uyambe 1 o'clock koma panopo ndi past 11 to 12 koma anthu pa ground pano achuluka kale ngati msonkhano wayamba tingomverapo pang'ono kanyimboko kuti akuti bwanji azimayi
kumveramo nyimboyo ndi ya Chitumbuka akunena kuti tiwaonge apita kapena kuti athokoze apita ndi akupitiriza kunena kuti apita akabwera pa mpando fetereza wa Khirenge ndiye kuti no akhala osika mtengo kuti anthu azakhala kukwanisa kugula komanso chakudya chizakhala mbwembwe ife apitawo ndi amene amabweresa zonse ndi apa ndikaonesesa gululu ndi a deputy regional governor honorable Mwakaira amenenso alipo mpano asogoleri olemekezeka a regional governor takuonani masana bwino kama swera bwanji munthu wankulu tasabwino kwambiri tathokoza nditete muli pano pali msonkhano umene uyambe masanawa pamene pali Professor Arthur Peter Mutharika ndi uthenga wotani umene inuyo muli nawo panopo muli live pa page ya DPP dziko lonse lapansi akukuonani bwana regional governor ifeyo ngati mamembers a chipani cha DPP ineyo ngati deputy regional governor from Karonga ndi district governor from Karonga ife ndifosangana kwambiri amene mukuonera anthu awa mama awa uno anthu ali chocho ndi it means zakafika mazulu apa nesonkhano ndi wabwino kwambiri andi chikupereka chilimbikizo kuti boma litatenga tinali kuchitipa posaidwa pompa ndi Madam Dr. Jenny Ansah tinalinso Karonga tinakuma naso pa roundabout panali khwimbi panopo tidachokako molalo ya chipani kapena anthu panopo akuti bwanji Karonga za Professor ukhala ngati mwina Jenny Ansah anabwera Karonga kuchekera mankholoperano kuti amkondesese kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika andi panopo Karonga akufunaso Professor Arthur Peter Mutharika kuti apite Karonga panopo taona ndi msonkhano lithu waukulu kusonyeza kuti inuyo ndi abwana a regional governor amzomera ngwira mwagwira ntchito yotamandika yokonza chipani kuno kumpoto ifa pakatipa molalo ya DPP osati kumpoto kukha kuno koma dziko lonse nakhanga tiyatsika koma panopo tikutha kuona kuti kumpoto kuno panopa molalo yakwera kwambiri chifukwa anthu akupanga support DPP kwambiri chisisi chanu inuyo ndi abwana anu amzomera ngwira chinali pati ndi honorable Jack Muhango amene ali vice president wa kuno kumpoto chisisi cha mzomera ngwira as regional governor chisisi cha honorable Jack Muhango ngati vice president responsible for the north ndichakuti iwo amakonda kulowa background ndare sibaka ndare simauti koma ndare background ataona kuti chipani mene chilili anatiliuza kuti cheti tamange background tikameme anthu kuti achikonde chipani ndimene tunena pano chipani cha DPP mmizimu ndimene akuchitira zinthu zinthu zizili bwino anthu akuchikondesesa kwambiri chipani cha DPP akukumbuka zimene achina Jack Muhango amzomera ngwira amapanga patawi mene alipo kuchitira anthu akumpoto zikomo kwambiri bwana deputy regional governor taonanso district governor Karonga district alipo mpano mwina mawu amodzi inunso mmalankhula pakamwa muli napo zolankhula zanga zoti agenda answer yapa 16 September bomba likutenga chaka chino kuno kumulaloona nokha pa Karonga imene tinalandira alignment yathu ifeyo wa DPP mkaronga ndere kuti northern region yonse yakonzekera kuti Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 ayitimike pa mpando bomba litatenga kale tathokoza kwambiri ife tilipo mpano kupeza ocheza ndi anthu osiyanasiyana magwira ntchito makosana yotamandika ulemu wanu ndicheza ndi bomba ndilathu ino ayi ndi zimenezo tili pano kupasirani tsatane wa mmene zilili pano pa Katoto Freedom Park pamene ndithu zipani zimenezi zomwe zakonzeka kutenga boma kusogolera Malawi kutumikira Malawi zipani za DPP Ford komanso LEF ndi NDP zipani zomwe zakonzeka kutumikira anthu kuti masana pano atuza chotani nde apa tikuwasakasaka olemekezeka Suleiman amene ndi organizing secretary national organizing secretary achipani chimenechi cha DPP olemekezeka a Suleiman takuvutikirani kusakasaka ndaona muli busy basi tuthamangisa zinthu zikwenda bwanji pano pa ground zinthu zabwino bwino zikutheka eti anthu ayembekezere zotani siku la lero ayembekezere kuti mkango uli pano kutenga boma kutengera pa Katoto ndale zakumpoto kuti timatengera pano ndiye timafuna lero adziwe anthu kuti DPP is winning together with their partners, Ford, NGP, Marshall and DLF. This alliance on 17 September will become
victorious asakaike so ya taona mukuyenda ndi a running mate Dr. Jane Ansah zili bwanji kwina kulikonse komwe mwakhala mukuzungulira sitinayembekezere kuti amalawi ya makamaka madera amene tayenda kale ya running mate kuti anthu akatilandire maunyinji maso ndi manja awiri maona nokha ndi zimene zikuchitika zikusonyeza kuti amalawi ndosangalala ndi choice ya Professor Peter Mutharika kutenga Madam Jane Ansah ngati running mate wathu ichichi tonse achipani ndipo amalawi onse achivomereza ndipo amalawi akonzeka kuti Professor Peter Mutharika Madam Jane Ansah komanso Enoch Kanzingeni Chihana kamu pa 16 September tikunyamula bomali tilikonze boma la Nunkhai ndikuti timamva mukunena mobwereza kuti ayi ngakhale ku MCP ko kuli anthu ambiri amene amatifunira zabwino amene so ali close to the president asimikizireni anthu kuti nizoona kuli anthu ena amene amakupanga ni support kukulimbikisani kuti tiyeni menyani nkhondo ndipo ndenda ambiri pano patikhozanso kulula kuti ndi nduna zimene paka nduna pano zamba kugogoda kungoti sitingakuonese koma ndikuzani zinzoona nduna zimene za MCP zamba kugogoda diya pirani ntchito chinthu chimwe achitenga basi feza tikanika Muna mulipompo olemekezeka a Sulemani titengerepo somwayi anthu akamakuona ninuyo amaona ngati tino mung'aluli wafika kose kuti makhamu kuyenda anthu amakhandishidi ndi olemekezeka a Sulemani ngati wong'alula kuti amva china chake lelonso muli pano tiyembekezere zotani kung'alula kulipo mwina zimatengedwa ngati kung'alula koma kuti timangolankhula chilungamo kuti amalawi azunzidwa chilungamo boma limukuziwa muli mbava zokhazokha ngati vice president wa mboma momwe achitaonera kuti ndazungulidwa ndi mbava ife taziona umboni ulipo pake timanena kuti anthu akukhaliramo kuba kufuna kuzilemeresa ndiye tizing'alula ndithu mukationa chonchi muziziwa kuti kena kake katuluka nice one tatokoza kwambiri olemekezeka Sulemani ziwa kwambiri iwo wakutino samakhaba chilungamo nthawi zonse ambang'onderula apande takumana ndi munthu mulala Julius Smith amene omvera athu ameneyi Julius Smith ali pano very popular pa masamba a mchezo mukabwera ku Mzuzu ngati simunakumane ndi Katundu ndi town ya Mzuzu sunafike olo idenso ndimapereka ulemu kwa pholo langa ndi Katundu Mzito ndi ulu munthu mulala ndakupezani muli bwanji moyo ine ndili bwino kwambiri wathanzi tatokoza akatizidwala APM ali kutumbira mene tikuona ndimo ndithu iya izanga Brandon Katundu nduti ndamene wachena APM komanso t-shirt ndithu Jane Ansah plus APM akuti APM my vote olemekezeka chisangalalo chanu mutamva zoti APM ali pano leo chotani iya kuthesa maboza anzathu amaliwongo amene akhala sakufunira zabwino APM kukamba zambirimbiri lero kuthesa minyozo anthu ambiri amene amanena kuti tilibe candidate wokamuvotera chotera amatipena APM saima anopo onse akunena kuti akavotera APM ndipo chifukwa amuona munthu ali physically fit tiye ndigwire ntchito ine ndino osangala kwambiri fanine munthu mmodzi amene ndimalandira mafunso ambiri pa nkhani ya APM ndi DPP ndine munthu osangala kwambiri kuyambira tangomva kuti mdala kuti koma ndimaziwa kuti atiukakula oyera kuti ndimayankhulitsana papafupa amiti mukamati kha pa intaneti paja anthu ambiri amakusatirani ambiri mwina panopa anthu ali mwayi oti akuona ndi tsopano live ngati pasadi chithunzithunzi cha mene ilili support ya DPP kuno ku Northern Region chinene chilungamo chifani cha DPP kuyambira kalekale chakhala chikuchita bwino kuno kumpoto ndipo pakali panopo anthu akumpoto ambiri akufuna kusintha boma amafunafunanso kuti aphatikize chipani cha DPP pachokha chili ndi sapoti yambiri pakali panopo tithokozeso Enoch Chihana ona kuti tabwera limodzi kwa afford inali home of Northern Region kena kuti DPP inasanduka home of Northern Region pakali panopo nene chilungamo support ya DPP more than 85% anthu akufuna APM afuna abwerere mwakale anthu akuvutika anthu anganamizidwa nkhani za foja kuti akuzigulisa pakuti
moja sakuoneka anthu angati muzikhala ndi chimanga ayo mamega farms zonse kulibe kukwanamizanamiza anthu awawa anangobera boma limene zimanenedwera pachona kuti ati alibe fundo ilaitikozi fundo zili manifesto ya DPP komanso ndi profesa APM ndi Jane Ansa Enoch Chihana Prophet Mbewe achina Frank mwene fundo anali maminista agriculture anachita bwino kwambiri pakati panopo abwerapo afuna agwire ndi profesa Chabwera Miti tatokoza kwambiri ndikati kuzungulira tikupezaniso nthawi ina zowa kwambiri ayi amenewo anali Amiti pano tachitanso mwaita kumana ndi olemekezeka bwana Henry Bakuwa olemekezeka takupezani pano muli live pa DPP Press ndimati ndichezena kaya moyo uli bwanji moyo uli bwino kaya ino anzatu uli bwino ayi kaya mwenda bwanji uchokera ku Blantyre kubwera kuno kuchoka ku Blantyre kubwera kuno tayenda ndithu mwabwino mosangalala chifukwa wakhala munthu ndi chiyembekezo nthawi zonse zimatha ife tayenda bwino tikudziwa kuti kufanika kuti ndadati kuzunzu pakatoto ndinalonyadira njira yonseyi kuyenda lero Blantyre kufika kuno tinali chalamwamba anthu onse ngakhale kudusa strong limene ya misipe amene kuti strong yawo kwasiya konseku anthu tinali chalamwamba akationa tikudusa so ndekuti ndinene kuti kunoko lero anthu ayembekezere zotani ndi alliance imene ya DPP afford Rev komanso NDP lero ndi tsiku limene anthu onse adziko la Malawi makamaka anthu akufunoko akufuna ndipo akuyembekezera kuona nkhope ya mtsogoleri amene akudziwa kuti amene asinthe dziko la Malawi kuyenda ku 6 so anthu ali ndi chidwi kwambiri kuti aone zimene DPP motsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri amene akuchita running Jane Ansa wabweretsera anthu akudzidzikinomo mokuti anthu onse mungathe kumva kumbuyo in the background kuti anthu ali excited kwambiri ndi msonkhano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.